Bonsoir, bienvenue à l'atelier librairie, le livre voyageur animé par Fabienne Rock et moi-même, Bruno Lalonde. Nous sommes à Montréal le 5 décembre 2022. Alors, je ne sais pas pour vous, mais pour moi, j'ai peut-être une petite dizaine de regrets, de lectures que je n'ai pas faites. Et il y a quelques années, je me fixais, en début d'année, le programme de lire l'un ou l'autre de ces textes canoniques, les grands classiques, que je n'avais pas encore lus. Ainsi, il y a plusieurs années, plusieurs années, j'ai lu Chateaubriand, j'ai lu Rabelais, j'ai lu Montaigne. Et Montaigne, j'ai tourné autour très longtemps. Et Montaigne, au fond, on le rencontre à chaque détour de nos lectures. Mais depuis quelques années, j'ai cessé de prendre ce type de résolution. Et un certain nombre de regrets n'ont pas été absous. Alors, Et quels sont-ils aujourd'hui? Quels sont les livres que je regrette de ne pas avoir lus? Il y en a peut-être une petite douzaine. Alors, au rythme de 1 ou 2 par année, d'ici 6 à une décennie, j'aurai comblé ces regrets. Mais en même temps, je suis content d'avoir des regrets. Je suis content de ne pas voir, de ne pas avoir été encore à ces rendez-vous. Que sont ces titres? Qui sont ces auteurs? Guerre et paix de Tolstoï. Regret de lecture. Notre-Dame de Paris de Victor Hugo. J'ai eu longtemps le regret de ne pas avoir lu Moby Dick de Melville. Mais je m'y suis essayé à un nombre effarant de reprises, tant et si bien que je pense avoir relégué aux oubliettes ce regret. Mais il y en a un, et c'est de lui dont je vais vous parler ce soir. Ça doit faire au moins 15 ans que je tourne autour. Je lis des livres sur lui, je lis des articles sur cet auteur, sur son livre. Je collectionne même les diverses éditions. Je dois bien en posséder une bonne quinzaine, traduits par toutes sortes de traducteurs. J'ai même lu des livres en entier sur le sujet, sans jamais entrer dans son œuvre. Et j'ai même l'impression, à tort ou à raison, que lire la Divine Comédie de Dante, c'est en quelque sorte entrer de son vivant dans l'éternité. Et j'en ai une si haute opinion. J'ai pour ce texte une si haute considération que je reste sur le seuil. Je n'ose m'avancer. Et de cette bibliothèque qui promettait tant, dont je vous ai entretenu il y a quelques jours, j'ai quand même rapporté cet ouvrage de Saint John Perse pour Dante et que je vais vous lire à l'instant. Ça ne sera pas un grand exploit, car c'est un livre d'à peine... livre, le terme est exagéré, mais en tout cas, c'est un livre. Ça a à peine une vingtaine de pages, et c'est très aéré. En fait, ça n'a même pas ça a une dizaine de pages. Et en fait, c'est un discours que Saint John Perse
qui n'était pas son vrai nom, a fait pour l'inauguration du Congrès international réuni à Florence à l'occasion du 7e centenaire de Dante, le 20 avril 1965. Se lever aujourd'hui en l'honneur de Dante, c'est s'exprimer anonymement au nom d'une immense famille, celle pour qui le nom, le mot Dante, puissant vocable, tient la plus haute résonance au fond de l'antre poétique. Ceux-là se lèvent avec nous pour qui le fait Dante se confond de lui-même avec le grand fait poétique dans l'histoire de l'homme d'Occident. Avec nous, l'ovation jubilaire et la louange, en toute langue, sur toute rive d'Occident. Des feux s'allument sur les cimes, des voix s'élèvent dans les villes, et c'est pour l'homme de notre temps comme un saisissement nouveau. Pour la 7e fois, l'appel séculaire du nom, Dante Alighieri. Nous te saluons, poète, homme de terre latine, celui à qui il fut donné d'éduquer une langue, et par la langue, créatrice, de forger l'âme d'un peuple. À chaque échéance solennelle où retentit l'appel du nom, sa charge d'honneur est vérifiée. Et nous, poètes, hommes de parole, nous invoquons d'un grand poète la parole donnée, et nous lui donnons raison. Qu'il porte encore dans le ciel le siècle, le scandale du poète, et par la grâce du langage, l'altercation suprême de l'homme au plus haut lieu de l'être, sa parole. Il y a, dans l'histoire d'un grand nom, quelque chose qui s'accroît au-delà de l'humain. Nomen numen, imminence sacrée, frémissement d'âme dans le bronze et comme un son d'éternité. Divine fut un jour l'appellation donnée à cette comédia que Dante lui-même, l'orgueilleux, n'eût point qualifiée telle. L'instant, devenu légendaire où il fut frappé, cette parole de poète, ne cesse d'étendre jusqu'à nous le temps de sa vibration. Nous mesurons à pas de siècle sa portée historique et plus encore le mystère de sa survivance poétique. Qu'une œuvre en poésie d'un aussi haut vouloir et d'aussi haute conception, surchargée à périr d'intellectualité, de dogmatisme rationnel et de pur scolastique, qu'une œuvre doctorale et qui se veut avant tout œuvre édifiante, répondant en termes allégoriques aux exigences d'école les plus contraires à toutes nos conceptions de poétique moderne, puisse, sans accablement porter, comme œuvre vive jusqu'à nous, un tel fardeau de connaissances et de charges contractuelles, c'est là le vrai prodige. Privilège du génie à son plus libre accès d'omnipotence, courant de haut, sous sa loi propre,
le bon plaisir de sa course plénière. Et cette loi fut toujours l'exception. La foudre vierge du génie court aux pires mésalliances sans déroger. C'est le destin des grandes forces créatrices d'exercer leur pouvoir à travers toute convention d'époque. Sur les 4 plans d'évolution définis par Dante dans son convivio, le littéral, l'allégorique, le moral et l'anagogique, l'œuvre impérieuse de la commedia poursuit héroïquement son ascension méthodique, comme celle du héros lui-même, pèlerin d'amour et d'absolu. Elle s'élève de cercle en cercle jusqu'à cette abstraction finale d'une effusion de gloire au sein de la divinité. Effusion encore toute d'intellect, car le cheminement spirituel du poète est, par sa nature même, étranger aux voies du mysticisme proprement dit. Mais parce que l'aventure spirituelle du héros fut d'abord celle du poète, l'œuvre vécue du grand Toscan demeure fidèle à la vie même, et traitant, vive, d'absolu, sans déserter l'empire du réel, gardant racine dans le concret et dans l'humain, et jusque dans le quotidien, elle échappe, récit, aux pires méfaits de l'abstraction. Relation d'un voyage au monde imaginaire, elle en demeure pour nous la narration émerveillée. Elle est charnelle, elle est visuelle, elle est forme et couleur, et toute édifiante, qu'elle se veuille sous ses allégories, son abondante imagerie ne fait qu'illustrer avec réalisme les incidences multiples d'un itinéraire fort éloigné de toute ascèse. Art de délectation, et non plus seulement d'enseignement, la vocation terrestre s'y affirme autant plus que la hantise céleste. Son, matière et lumière s'unissent là pour fêter une même énergie qui se veut harmonie. Et dans cette liaison physique avec l'universel, quelle joie soudain d'artiste entre 2 diversions astronomiques de nous parler des bouches du Gange, œuvre de poète et non plus d'humaniste. Le seuil métaphysique n'est là franchi que par la connaissance poétique. L'évasion philosophique procède moins d'une spéculation que d'un sentiment. Et aussi bien le poète chrétien, de formation thomiste, qui a si fort sévi dans son enfer contre tout péché de l'esprit, ne craint pas d'invoquer, à l'ouverture de son paradis, l'assistance païenne de la divinité delphique, ravisseuse d'âme et d'esprit, au-delà des provinces d'intellect. Veuille Apollon, l'irrationnel, lui ouvrir les voies sensibles, les voies secrètes de l'ineffable et de l'inconcevable, et Dante, poète, le suivrait peut-être sur la plus vaste mer de l'intuition divinatrice, au risque grave pour l'apôtre de n'être pas suivi de tous. Ô vous dont la barque est petite
retournez à vos rivages. On n'avait pas entendu cette voix depuis l'Antiquité latine. Et voici que ce chant n'est plus réminiscence, mais création réelle, comme un chant de ruche nouvelle, essaimant en ouest avec son peuple de sibylles. Décisive entre toutes fut là l'urgence du langage. Puissance active, animatrice, initiatrice et créatrice. De cette montée d'abîme où commande le désir, insistance divine. L'œuvre tire, durable, sa vocation première et sa fatalité. À la fois créature et créatrice d'une langue, elle garde, rebelle, contre toute prise d'intellect, sa liaison vivante avec le mouvement même de l'être, sa fortune. La même liaison durable en toute chose porte l'esprit de Dante à cette recherche d'unité qui devait s'affirmer jusque dans la pensée politique de son de Monarchia. Prodigieux destin pour un poète, créateur de sa langue, d'être en même temps l'unificateur d'une langue nationale, longtemps avant l'unité politique qu'elle annonce. Par lui, le langage restitué à une communauté vivante devient l'histoire vécue de tout un peuple en quête de sa vérité. Au cœur d'une grandeur italienne éparse qu'il rassemble et qu'il incarne, il demeure pour toujours ferment d'âme et d'esprit. Quel poète jamais, par le seul fait d'une éminence poétique, a dans l'histoire d'un peuple fier constitué un tel élément de force collective? En un temps où la poésie est encore règle d'observance et de servitude d'école, l'art de Dante fut une lecture heureuse aux œuvres vives du langage. Dans un élargissement de l'accueil poétique, c'est l'être tout entier qui vient au sacre du poème et fait son irruption au monde clos de l'art. Une langue d'amour a pris naissance là, qui ne sera plus jamais distincte en poésie de l'instance proprement poétique. Cet homme, suis-je, nous dit Dante, soumis au langage d'amour, et n'écrit rien sous cette dictée qui ne se fasse entendre au fond du cœur. L'œuvre s'ordonne dans cette grâce et s'y recrée sans perdre haleine. La passion y commande, l'amour y prophétise. Et qu'est-ce que tout cela qui n'est point passion et qui n'a goût d'éternité? Au déchirement de quelque effusion lyrique, félicité d'un chant de grâce ou virulence d'une imprécation, cède soudain toute l'armature du grand poème doctrinal. Poésie, science de l'être. Car toute poésie, car toute poétique est une ontologie. Et sur ce double mouvement, d'un arrachement premier, puis d'un retour à l'être, par la réintégration de l'unité perdue, la philosophie grecque du stagirite avait déjà tenté toute une métaphysique du mouvement. D'où l'exigence
en art d'une œuvre réelle et pleine qui ne craigne pas la notion d'œuvre et d'œuvre œuvrée dans sa totalité, impliquant d'autant plus d'assistance du souffle et de force organique, d'élévation de ton et de vision, au-delà de l'écrit, pour la conduite finale du thème à sa libre échéance. Telle est l'obligation filiale du poète envers la langue créatrice. Et Dante, fanatique du langage, n'a-t-il pas placé dans son enfer, non loin des blasphémateurs, un écrivain coupable d'impiété envers sa langue maternelle? L'homme de passion que fut Dante, poète, rejoint dans son civisme l'amer censeur d'une âme vindicative à qui l'ancêtre guerrier, rencontré au ciel de Mars, recommandait l'âpre langage de remontrance comme une nourriture de vie. Il ne fut pas des tièdes ni des pusillanimes, ce catholique qui ne craint pas d'envelopper d'un même mépris tous ceux, dit-il, qui ont pu vivre sans infamie ni renommée, détestables aussi bien au regard de Dieu que de ses ennemis. Ils en viendront au sang, disait-il de son peuple de violents. Ils en vinrent à l'âme. Et ce fut pour Dante l'ascension très pure de ce troisième cantique vers un lieu de lumière et de béatitude, là où les hautes créatures, nous dit-il, voient les traces de la force éternelle. Au terme de cette ascension, la notion passionnelle se confond dans l'amour avec celle de gloire et d'illumination, spasme suprême de l'esprit qui ne cesse d'être esprit. Et soudain, nous dit-il encore, il me sembla que le jour au jour s'ajoutait, comme si celui qui avait doté le ciel d'un nouvel astre. Au bord des grands espaces libres où se prolonge le divin, le poète a conduit sa quête d'unité. Il a atteint ce point d'éclat et de rupture dont il n'est point gardé mémoire. Et dans cette course à l'essence lumineuse s'annonce déjà tout l'essentiel d'un classicisme littéraire. La vérité du drame est dans ce pur espace qui règne entre la stance heureuse et l'abîme qu'elle côtoie. Cet inapaisement total ou cette ambiguïté suprême qui fait de Dante, monstre d'amour, le plus grand apostat du bonheur au profit de la joie. Au fond de cette éternité, je vis que l'amour unissait toutes choses, comme pour lier en un seul livre tous les feuillets épars d'un même ouvrage universel. Poète, homme d'absence et de présence, homme de refus et d'affluence, poète
né pour tous et de tous, s'accroissant, sans s'aliéner jamais, il est fait d'unité et de pluralité. Par grands lambeaux d'humanité s'opère en lui ce déchirement d'un seul en proie à l'épopée de tous. Levé de tous dans l'œuvre et de l'œuvre dans tous. Des marches de l'exil, il gère une solitude plus peuplée qu'aucune terre d'empire. Il établit ses châtiments comme des équations, mais il se garde d'avilir ses victimes de marque. Et ce n'est pas sans collusion secrète qu'il ménage la fierté de ses grands réprouvés. Il n'a dédain réel que pour les faibles et les lâches, qu'il laisse errer au vestibule de son enfer, ou les simples nonchalants aux premières rampes de son purgatoire. L'homme pour lui n'est homme que dans sa force d'âme et son intégrité. Et de ce vaste commentaire à la chronique humaine, qui est la grande somme épique de la Commedia, l'enseignement demeure tout de fierté virile et de rectitude morale, un enseignement d'honneur pour tous. Pour contraignante qu'elle soit, la destinée de l'homme ne saurait relever de l'absurde. Et c'est un mystérieux pouvoir que garde l'être humain sur la montée des astres de sa nuit, sous ces paupières mi-closes de l'homme que Dante appelle les lèvres de l'œil, filtre assez de clarté pour orienter en nous le sens tragique de la vie. Homme lui-même, de pleine vocation, ardent à vivre l'homme dans la pensée et dans l'action. Dante semble, pour son temps, légitimer d'instinct une volonté de puissance hors des limites de l'orthodoxie chrétienne. Poète, toujours, ce rebelle né qui revendique dans l'homme plus que l'homme, et que la poésie elle-même est action. C'est ce que tend à confesser la solitude du proscrit. L'ancien prieur de la commune de Florence ouvre à Dante, poète, le chant clos de l'exil, qui le fait grand poète en même temps qu'italien. Il affrontera fièrement les pires condamnations publiques, jusqu'à cette condamnation par contumace à être brûlé vif. Singulière dérision pour celui qui, poète, n'entendait honorer que la flamme. Dans les anciens rites du feu, l'offrande rituelle faite à la flamme fut sacrifice à l'ordre universel autant qu'à l'ordre individuel, l'acte sacrificiel ayant pour but de recréer l'unité primordiale et de renouer au tout de l'être l'homme mis en pièces par l'histoire. Ainsi d'un grand poète, l'œuvre est d'offrande universelle, car il n'est point, sans le poète, d'inspiration plénière, ni de restitution du souffle. Respirer avec le monde demeure sa fonction propre et médiatrice. Et telle est bien la primauté secrète du poète. Il est, au sens premier du mot, l'existant par excellence, se situant au plus près du principe de l'être. Tout autonome qu'il se veuille, il ne peut faire s'exprimant
qu'il ne témoigne d'unanimité. L'homme de Florence et de Ravenne, homme de Toscane et d'Italie, homme d'Europe et d'Occident, est aujourd'hui l'homme de tous. Et Dante, face à son œuvre, et dans son œuvre même, devancier de sa gloire, ne sait-il pas déjà de ses propres mains couronnées de laurier? Pour lui, la réponse des sommets, dans l'embrasement du ciel, l'atteint. Honneur à Dante Alighieri, maître d'œuvre et d'action. Honneur à l'homme de grande cause et de grande tractation. Et pleine gratitude à l'homme dans son temps, qui le plus loin porta l'action libératrice du langage, le poète par qui s'éclaire et agrandit l'espace des vivants. Les siècles s'ouvrent, inlassables, au labour de l'histoire. Les chaînes teintent au pas de l'homme, et ce n'est point de servitude ni de mort que traite le poète. Les grandes passions politiques s'en vont se perdre au cours du fleuve. De faux thèmes de grandeur s'effondrent sur les rives, mais sur la pierre nue des cimes sont les gloires poétiques frappées d'un absolu d'éclat. Dante, la cime est haute et claire et défie là l'érosion. Combien de potentats, combien d'hommes de pouvoir et de maîtres de l'heure, podestats, autocrates et despotes, hommes de tout masque et de tout rang, auront déserté les cendres de l'histoire quand ce poète du plus grand exil continuera d'exercer sa puissance chez les hommes, puissance non usurpée. Poète, suzerain de naissance, et qui n'a point à se forger une légitimité. Sur le vaste cadran solaire où l'histoire tient sa lame de fer, l'heure du Dante n'a point fini de faire son ombre. Angle majeur ouvert à l'étendue des siècles. Dans l'ère plénière du langage s'intègre la durée d'une parole d'homme. Et l'homme de langage s'avance parmi nous. Il couvre du regard le temps des morts et des vivants. À l'empire du passé, il joint l'empire du futur où court son ombre prophétique, car il y a, dans la vision du poète, à son insu, quelque chose de fatidique qui court au loin rejoindre une autre infinitude, celle de l'être, son lieu vrai. 7 siècles jusqu'à nous, 7 âges jusqu'à nous, courant l'aventure poétique, ont entendu gronder au loin les grandes eaux souterraines où s'alimente l'espoir de l'homme. Et la rumeur encore se fait entendre du grand tumulte en marche devant nous. Nous t'invoquons, poète, à l'ouverture du nouvel âge. Il n'est rien de futur qui ne s'ouvre au poète. Créer toujours fut promouvoir et commander au loin. Et le poète proféré se hâte dans l'histoire, éternelle invasion de la parole poétique.
pareil au conquérant nomade, maître d'un infini d'espace, les grands poètes transhumants, honorés de leur ombre, échappent longuement aux clartés de l'ossuaire. S'arrachant au passé, ils voient incessamment s'accroître devant eux la course d'une piste qui d'eux-mêmes procèdent. Leur œuvre migratrice voyage avec nous, haute table de mémoire que déplace l'histoire. Et celui-là fut d'Occident, où le songe est action, et l'action novatrice. Dante, debout, dans le vent de l'histoire, a porté sa faiblesse, sa charge d'humanité. Et tôt levé dans la grandeur, instigateur et médiateur, il fut de ces grands devanciers pour qui vivre et créer, s'engager dans une éternité d'histoire. Poète, face invisible de l'homme, le torrent poétique où se lave l'histoire s'écoule, inentendu, des rives souveraines, des foules riveraines. Mais sur la face sainte de la terre, quelques soulèvements d'humeur nous laissent trace pour longtemps de leur puissant relief. Entre deux grands versants de l'âge occidental, la haute intersection s'éclaire encore jusqu'à nous. Ô Dante, dans nos voix et propos, comme un principe d'autorité. Aigle, tranchant de la parole, présence ardente du poète, nous l'avons vu passer sur l'écran de nos nuits, la tête sainte du laurier noir, plus acérée qu'une visière levée de condottière. Il fut ce fervent d'un absolutisme guerroyant, seul à nos frontières, le téméraire et le taciturne, portant brûlure d'âme comme griffes d'éclair sur un visage de stigmatisé. Il a flairé à hauteur d'homme l'abîme du réel et du surnaturel. Il a connu à hauteur d'homme des temps qui ne sont pas le temps de l'homme. Et ceux qui l'ont croisé un soir au détour du chemin l'ont appelé le transgresseur. Sois avec nous, grand être, en marche, poète, homme des signes et des nombres, homme toujours du plus grand ordre, ton souffle nous assiste, et ta puissance en nous portée à la hauteur du mythe. Au soir de grande mutation, quand les figures usées du drame descendent derrière nous, les travées de l'histoire, que l'on entende encore passer ta grande ombre nocturne, et l'aile acerbe du génie nous frôlera encore de sa plume de fer. Sois avec nous, passant. Les temps sont forts et l'heure est grande. Les premières houles d'équinoxe se lèvent déjà à l'horizon pour l'enfantement d'un nouveau millénaire. Un grand morceau d'histoire naissante se détache pour nous des langes du futur. Et c'est un soulèvement de toutes parts, de force au travail, comme une agrégation des eaux universelles. Quelle nouvelle comédia envoie toujours de création, s'ouvre de tout son texte au déroulement en cours.
Ce n'est pas trop, poète, de ton rythme ternaire pour cette métrique nouvelle que déjà nous vivons. Sois avec nous, grande âme véhémente. La haine et la violence sur la terre n'ont point encore posé les armes. Guelfes et gibelins étendent leurs querelles au monde entier des hommes. Force de matière et nouveau schisme menacent cette communauté humaine pour qui tu rêvas d'unité. Tiens large en nous la vision de l'homme en marche à sa plus haute humanité. Tiens haute en nous l'insurrection de l'âme et l'exigence plénière du poète au cœur immolesté de l'homme. Nous t'honorons, grandeur, nous t'honorons, puissance. Honneur à Dante d'Italie, premier d'Europe et d'Occident, à fonder l'homme en poésie et la parole en l'homme du poète comme une caution d'humanité. Nous t'acclamons, poète, dans ta prérogative et ta nécessité. Avec nous, longuement, l'acclamation lointaine qui monte de tous les rangs de l'hémicycle universel, tribut levée sur notre siècle par les poètes de toute race, de toute langue et de toute discipline, qu'alerte le seul nom de Dante. Vers toi, poète de grand nom, on entendra encore monter, en l'an 2000, cette rumeur des hommes de langage, pour qui déjà tu dissipais les dernières affres et ténèbres héritées de l'an 1000. Et dans 3 siècles à venir, des hommes encore s'assembleront pour célébrer ton propre millénaire. Ils entendront, peuple futur, ce que la voix d'un grand poète peut sauvegarder d'aînesse latine dans la mêlée des eaux nouvelles. Heureuse Florence et la terre de Toscane, heureuse cette part du monde latin où, sous le signe des Gémeaux, pour son double destin d'homme, de songe et d'action, d'homme, d'amour et de violence, d'homme, d'enfer et de ciel, naquit un jour de mai, Dante, Degli, Alighieri, homme de poésie. Ô Maya, ô Dionée, divinité antique, honoré du poète jusqu'en son sol chrétien, vous attestiez déjà l'éternité du Verbe. Et nous ici, que faisons-nous d'autres réunis que de commémorer dans l'homme la survivance du poète? Poésie, heure des grands, route d'exil et d'alliance, levain des peuples forts et lever d'astres chez les humbles. Poésie, grandeur vraie, puissance secrète chez les hommes et de tous les pouvoirs, le seul peut-être qui ne corrompe point le cœur de l'homme face aux hommes. En l'honneur de Dante, poète, puissance d'âme et d'esprit, dans l'histoire d'un grand peuple et dans l'histoire humaine, que tous se lèvent avec nous. À demain.